Get sa, get sa. To le travay? Mo ena travay ar mwa la. Ar mwa, mo bann kam, zot pou gagn manze ek bwar toulezour. Ar mwa, mo bann kam, kouran arete koupe. Ar mwa, mo bann kam, dilo pou gagne 24/7. We, frer, fer 7 mwa pa'nn gagn lapli la. Kisannla ki'nn dir sa la? Frer, get sa. Ki to le? Pa bizin peye, pa bizin peye. To le tablet, mo ena ar mwa la, 250 par gram. Mo fer enn pri pou twa si to dan Form 3. Mwa? To pa konn mwa, twa. Mwa, mwa ki mwa, to pa konn mwa, twa. Mwa, frer, mo sanz to lavi dan 100 zour. Non, frer, inn deza tande sa. Bye. Ey, me to pa koz pe ale. Mo prezant momem, Twi pas par linpo deplezan lor Facebook. Zot kapav azout mwa, klik lor mo foto, zis fer atansion, pa klik lor pou mo papa. We, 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 frer, vinn get sa, fer kelke roupi ar twa. Kifer? Mo bizin pran enn bis la, mank zis 5 mo kapav al New York. Ey, fi! Wi? To kone pena ase zanfan dan Moris? Sa pa interes twa si nou met enn lame dan sa problem la? Pa per twa. Gouvernman pou peye pou sa. Twa, to enn boufon, twa. Ey, pa fer lagel ar mwa. Sinon ki pou ena? Ki pou ena? E mo fer tann roul lor zant la. Ey, kouzin, met enn koste. Ki to bizin koumsa? Mo bizin rann kas Lind la. Mo pa ti kone metro pa kantite ser la, mwa. Ey, gate, pa bizin to per. Ena ti pilil ble la dan mo kof. Mo enn zanfan Claris House. Man, vire mam. Wait.